Il était une fois un conte de Noël par Robert William Service. Dans une ruelle sombre, humide et glacée, gisait un sapin de Noël qui n'avait pas été vendu. Jeté froidement dehors par un vendeur, avec les détritus et les emballages du temps de Noël. Enfoncé profondément dans la saleté et la boue, même inutile pour alimenter un feu. Aussi, je m'arrêtais pour sauver ce sapin souillé. C'est alors, voici l'histoire telle qu'il me l'a racontée. Dans la clairière, ma mère était la reine de la forêt. Et fièrement, je grandis sous son ombrage. Ainsi, me disait-elle, quand je serai morte, tu seras le roi à ma place. Et tu régneras comme moi pendant un siècle. Et lorsque la foudre m'abattra, je te céderai ma place. Fils, à juste titre, tu prendras ma succession. Et ainsi, je grandissais en grâce, comme un enfant bienheureux, libre et sauvage au cœur de la forêt. Les mousses et les fougères m'entouraient. La craintive souris faisait de timides apparitions. Et un pigeon des bois se balançait sur ma plus haute branche. Un tamia couinait, si grand, si grand. Un timide faon mordillait une brindille et un lapin grignotait sous mes racines. Oh, j'étais heureux sous la pluie et au soleil. Et je songeais à ce destin qui était le mien. Alors, un jour, un homme en maraude surgit avec une hache. Et je compris que mon sort était de mourir. Avec une centaine d'autres, il me ficela fermement. Et nous avons cheminé vers une ville magique de lumière. Vers une avenue bordée de sapins de Noël. Et je pensais, peut-être serais-je l'un d'eux, paré d'or et habillé d'argent. Oh, un merveilleux spectacle à contempler. Un scintillement de lumière de toutes les couleurs. Des saphirs, des rubis, de l'ambre et des émeraudes. Et des petits gamins qui danseraient autour de moi. Peut-on imaginer pire sort que celui d'un sapin de Noël? Ainsi, ils me dressèrent
avec une centaine d'autres dans le flamboiement d'un grand magasin. Mais je pensais à ma forêt sombre et tranquille. Je pensais à la rosée, à la neige, à la chaleur et la fraîcheur. Oh, le doux vent sec et la brise de l'été, le chevreuil tacheté, les oiseaux et les abeilles. Oh, j'étais si nostalgique que j'avais envie de pleurer. Pourtant, patiemment, j'attendais là que quelqu'un m'achète. Et certains disaient trop grand, d'autres trop petit, pendant que les autres passaient silencieusement. Soudain, un petit garçon cria : « Maman, achète celui-là !» Mais elle secoua la tête. « Trop cher, mon fils. » Et ainsi, la soirée avançait et le magasin ferma. Et j'étais abandonnée sur le plancher avec les déchets. Tel un sapin non désiré, méprisé, invendu, jeté dans une ruelle glacée. Oh, je lui dis : « Ne pleure pas, petit sapin de Noël. Tu seras un éclatant et scintillant sapin du Nouvel An. » Oui, tout en chatoiement et miroitement, chaleureux et rassurant. Oh, un spectacle radieux comme un rêve féerique. Écoute, je connais une fillette qui vit pauvrement dans le chagrin et la peine, qui est alitée du matin jusqu'au soir et qui n'a pas connu une heure d'émerveillement. Ainsi, j'installai le sapin au pied de son lit. « Le Père Noël est un peu en retard cette année, » lui dis-je. « Pauvre vieux, bloqué en chemin. Mais il est enfin arrivé, alors soyons joyeux. » C'est alors qu'elle sortit de son sommeil et ses yeux se remplirent d'amour, ses lèvres priaient d'une joie ardente qu'il n'avait jamais connue. Oui, elle s'éveillait de la plus profonde des ténèbres pour voir cette apparition céleste, ce sapin de Noël. Oh, sa mère avait perdu tout espoir et elle redoutait sa mort. Pourtant, à partir de ce jour, la fillette commença à guérir, à jouer, à chanter,
à rire allègrement. Oh, sois béni, cher petit sapin de Noël. Tu es mort, mais ta vie n'aura pas été vaine. Tu auras aidé un enfant à oublier sa souffrance. Et tu auras permis à l'espérance de renaître dans nos cœurs. Le sapin de Noël, poème de Robert William Service, traduit et interprété par Charlotte Longépé.